Rui van kai hi riak an tamanga mi Mizoram a pawh hian a awm ve a mer ko chu enge a hmun pui ang han siam don tak tak ke Mizoram a hian thang em o ti chu ti chong ka chiang che lowa Rui van kai hi a biological name chu Dinospora cordifolia an ti a family hi Menispermaceae an ti mi Hindi hianin Giloi te Gudachi te an ti Rui van kai hi hemi hnim na mi azam chi hi ni so yang kha Mizoram a pawh awm ve man lai tangin hemi ayurvedic a hi dam do ya tan lo mang to thina ni Rui van kai hian taksa tan a that na hi anga maya chubte chu athen zar han soi ila alkaloids athil paite alkaloids apai tama he taksa tan a tha chuanin diterpenes te pawh pai tha heng te pawh hi adam doi tan amhan thena khani hente ba ka hian steroids te flavonoids kan tiang chi te lignans ka tiang te kha pai tha minerals chuanin calcium ba ka phosphorus iron manganese te zinc te copper te carbohydrates te tiang te kha pai tha kha tiang alkaloids thil pai te diterpenes tiang pai te le atiang minerals pai thang te wang khan dam doi tan man ani bera taksa ta thatna te ama sabera chonin ami Rui van kai hian in hemi kan taksa ve him to call kan immune system hi ati chaka he hi poimo khop me mi hringa hian in ami kan immune system hi a chak lo chonin natna engpo ni hi kan ve ma kan ve po in kan tuar da bek thina ni kan taksa ve him to call a chak ero chonin kan dole chaka tin kan natna kan lo ne ni pon kan dam ma bek thina ni in Rui van kai hian in hemi kan taksa platelets count tiang ti tam theya chuanin platelets chuan in hemi kan taksa hei pemtelo oma ko chhunga te mo pona po thipu ta lo oma platelets atlem chuanin thipu te kha are har thina ni chuan platelets hian in hemi thipu te po kha ane net ang ding do siamin fibrin net te kha mes an te kha tiang ka siamin thipu te po kha atire zung theya chuan ni chete kan soyang khanin hemi platelets hianin kan immune system hi ati chak boka chuan kan taksa hiam emo tiang te lo om te khanin timur in siam that timur repair in siam that le te kha platelets hian a pui boka chuanin dengue natna kan hrianga deng chung hemi chungchang video te pok alo da to dengue hi ana sat chuanin kan taksa platelets count tiang kha aniam bak thin ya tiang di hi dengue ana sat to chuan kha complication hlom tak mai ni khatiang te khanin ami Rui van kai hi thatura hriat ani bok ani chuanin Rui van kai hian kan soi fo hemi inflammation kan ti thin taksana le vung tiang te ti je om theya inflammation kan ti chuanin kan taksa khoilai po alon nat emo yang khanin inflammation khalo in siam thina ni hei wang hianin hemi ru se atan te po hianin Rui van kai hi tha chuanin hemi thinna le vung te mela hepatitis thin vung ka ti tan te po hianin a tha in hemi pumpui chaklo pumpui long kan ti tan te po hianin Rui van kai hi tha he ba ka hianin hemi vun thak bol la tan te po hian Rui van kai hi tha in inflammation ati ji om kan ti kha ka wang khanin khosi ka tan te po hian Rui van kai hi a tha wan Rui van kai hi emi kan taksa atana tangkai lo tur le bol hlo pai chu apuya emi kan taksa detox na thatak mai ani te na ni chu chuanin Rui van kai man de na pakhat tangkai le na pakhat chu hemi thil huat tila allergies kan ti ati je om theya hemi allergies kan ni chon hei ha chiau bak kan tiang chi te nap tui kan ti nar ping thlengin yang khan luna te siam thei hemi sinus kan ti te po hi atira chon allergies wa halo in tan hi ani theya ine ba ka yen hei Rui van kai te kan ti chu allergies sa chonin hei vun thak vual kan han hi ata kan hi na lai piang te lo lang lo in rin je lang chi te po hi allergies ani khatinga tan khan Rui van kai hi athaboka chuanin hemi premature ejaculation kan ti mi pa chi tlapma lu tukte khatinga tan khanin atha
hemi aw atla kharna tan hui van kai hi tha ti na ni chu tin hui van kai hi Mizoram ayan soyang khanin chu tianga han dam doi tan mang tak tak tur hianin atam lo hian ka hria a thang kata chon lo tampon mu to lo tampon ni mai thei amai ro chu hei online atangin all sam takin cha theya rem chan chuanin kalo tek bokanga kha in lo enanga chuan hui van ka hianin hemi kansar tan hia thaboka kansar dam doi ni na chuni lovin hemi kansar timur in siam tur te pokha aveng the hriat ani kansar dam doi ni e ti na ai ma in hemi a prevention lam kansar in siam tur pokha aveng the ti na lam jok ani chu chuan hui van ka hianin hemi thi sena thum omzat hemi blood sugar level te po hi avong dik theya chuan chonin zun thum tan te pokhanin a tha ti na nia chuan hui van kai tanga nei chata kan siang kan dam doi siam chu om nuala atla pui thu in apa nga ya chuanin 300 mg hi nikata voi thum ei tlang puya amai ro chu natna azir khanin hei ayas in a sangemo hei ain an hiam emo po ani theya film khur thu la a chuanin nge ai contradict a hla ome tina ni chong lovin film khur thu la a naw pai lai chon hui van kai tanga siam dan do hi elo kha a himange ante bokani chuan hemi hui van ka hi a top kharnan hemi pum nuam lo pum ulcer chopai toi chak lo tan te pa tha a tin khomu fia lo tan hemi mit ti chak nan te pona tha boka tin hei ba ka hianin rilu lampang dat na thuak chak lo te tin hemi anxiety atan te le stress kan ti rilu ha ben bun ti mayang o khang tan te khanin hui van ka hi a tha boka chuan ni chenda kan soyang khanin hui van ka hi kan taksa atanga tur le bol hlo pai chuak thei ani a hemi taksa detox na thatak mai ani te na ni chu chuan taksana le vuanga ti ji om thei kan ti awa khanin ru na ru se tiang tan te po khan a tha a chuanin zun thum ta tha a blood sugar level te kha vong dik theya chuanin hemi thuak chak lo kan ti mai tan te po hianin hemi thuak ti chak nan te a tha a tin he ba ka hianin kal function ti chak nan te po hianin hui van ka hi a tha hriat ani chuan chada kan sayang tho khanin cancer timur in siam tu te po kha aveng thei bokani hetiang chada kan sayang khanin nanna thang te kan soya khang te kha ati dam nge ang ti na ni lawa an chu mi fing taksa hi ain ang lawa mi ngei zong te po hi ain ang lo ni ai tam takin vai dam doi te me thang kha chunin ya dam doi pa nga ang te po hi pakhatina angei kha ta midang in an lo nge effect bi lawa khatiang thau khanin hemi ramhul dam doi kan ti te po hi chumi ta tha e kan ti hi atlang pui tho kan soi ani mi zong hianin mi pakhatin an ngei kha mi zong in an ngei vek lo te po hi hetel vela tha ome